маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, вайнах, марша а догӀийла шу. АллахӀе хьайна цхьа жима собар дехий, ладогӀахь. Уггаре хьалхарниг а, Ӏеламчу наха а, хӀинца вай чу хьоьжуш йолуш йолу хӀара экран, хӀара инетта муха юьйцу хьуна аьлчи, хьо хӀокху цхьана бӀаьргахула хьо чоьхьа ваьлчи, бакъа агӀора хьо водахь, ниӀмат долуш, харца агӀора хьо водахь, никъмат долуша, декъала хилар, дакъазавалар шиъ бахьана ду хӀокху чохь. ХӀокху чохь вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, дийцина долуш долу, хьалха хилла долуш долу умматашна ца хилла долуш долу ниӀматаш ду боху, шен умматех хир долуш. Цунах а вай пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, дийцина долуш долу ниӀматах а цхьа ниӀмат ду хӀара вай инет. ХӀокху чухула Ӏилма Ӏамочунна Ӏилма Ӏамо меттиг бу. Муьлхха а говзалла Ӏамо лаьаш волуш волу стагана хӀокху чухула говзалла Ӏема, муьлхха а шена хабар хаа лиъш волуш хӀокху чухула а хабар хаьа цунна. Хьовсийша, оцу ниӀматах цхьа ниӀмат ду-кх. Тахана тӀаьхьарчу 10-15 шар чохь даьлла и ниӀмат. Вай нохчийн къам, вайнах а, вай ДегӀастан чуьра арадевлла вай, кхозлагӀа дакъа, 300, 300, 400 эзар хӀокхуза аренца ду вай. Хийла нана йоьлхуш, и шен доьзалхо ган аьтту боцуш, хийла нана йилхина, кхелха уьш, Дала декъал бойла уьш. Хийла нанна и шен доьзалхо масийтта шо даьлча, и ган лаьаш, цуьнга хьажа сатесна, цуьнга хьажа аьтту бу-кх тахана. Тахана хийла кӀант, нана а, кӀант, хийла доьзал а, хийла аренца дӀабаханарш а, и шен цӀернаш а ган а гуш, гӀовший ган а гуш, къамелаш деш, бист хуьлуш, гӀовший хьал де а хууш Ӏаш ду вай. Оцу ниӀматах а цхьа ниӀмат ду, алхьамдулиллахӀ ала деза цунна. Амма вай аренца болуш болу хӀокху кегийрхошна хаа деза хӀокху инет чохь а шаьш лело дезарг, шаьш лело ца дезарг, хӀокху чохь долуш долу гӀиллакхаш а, хӀокху чохь ша и кху чохь цхьа вон хӀума дитахь, хӀокху инет чохь ша цхьа вон хӀума дитахь а, и вон хӀума кху чохь мел дуьсу, и веллачул тӀаьхьа цуьнан тептар тӀе а оьхуш, иза Ӏазапехь валахь, Ӏазапе са воккхур ву иза, нагахь санна ког кхетта, ялсамани ахӀло ван баха йиш йолуш болчарех, хӀокху чохь дитина долуш долу и Ӏесаллаш бахьана долуш, Дала жоп доьхуш, жоьжахате вахийта тарлуш, оццул чӀогӀа а кхераме ду-кх. Кху чохь дитина долуш долу Ӏилма бахьана долуш, дика хӀума дитина волуш волу стаганна, и веллачул тӀаьхьа и Ӏилма дисар бахьана долуш, АллахӀ субхьанаху ва таӀала иза ялсамани вахийтина волуш волу стаг Дала даржехь са воккхур ву. ХӀокху чохь цо диканиг дитар бахьана долуш. Хьо диканиг дитина лахь, и диканиг и дӀалелаш мел ду, хьуна мел хир бу, хьо вониг дитина лахь, и вониг кху чухула дӀалелаш мел ду, хьуна къа хир ду. Оцу веза-сийлахь волуш Дала ша матта тӀера доцуш а, даг чуьра хьал даг бусулбанаш дойла вайх.